Mamang sinurat perjulu mahonoain parang memparwagelekon geleng ta margasi tanggang. Minusul mahami sadarion, Roma hami madaboto tua dopanmu. Dinang hujalo hami sinamut nabelga sian Si, pargeleng otai lasi tuturo hanami. Dison hubasa hatami masinamoton asang giat hanok kujuluanon asa sadaro hata nalaho mamasu-masu pargeleng otau kanok kujuluanon molonga sikop saluhuna dapat akageleng ta nani duluan hanok kujulan ototu marsangap mihita hanok kujulan on mulai sadari ototu sada panggari sa buruma hita tu marga si tanggang alanima dohono nami di hamuna donga tubu nami mamuka sadari on molo tu ngadong ulaon di parageleng otaon hamu mai jolo hami ma di pudi muna molo hami di jolo hami matong homu matong tong di pudi nami songoni ma dostiro hatta hanok kujulan on di pasu-pasu tu hatta mahita di nama muka partodongon nai baru hita sadari on imahata sian hami dongati umuna padeangan moliate ma pasahap menjote langsung inang natutua langsung mbak hulala tusu bolonya teh. Tahu mati pom ada. Marburu bageleng tayo nok kujulas taon. Paspasuan ni Tuhan. Songoni nakpangiduat tahula-hula na nangga. Apa lah jutamu usip-usip munai. Jadi ya satada namargor si jitik kemar si jalo di timbarak kupami. Ikut dapingan muro para nami si duli nami tong. Jadi pagi dua nami tong tong ma berena nami do boru nami. Ida tong doa. Alani horo boru majembatan ida. Oke. Ah jadi saya dulu makam boru kote. Jadi mau lihat mak. Di hamu apara si duli nami marga padiangan. Nunga tu kujalo hamit itu songo boli ni boruta. Mau lihat mak. Tadok tomat tadi bata boy di batulus salu nakasaka ni rohata. Dinang pinasahamu iba bohini boli di boruta marhite titim marakup. Mau lihat ma para siduli sidohonon nabi marhite nang ujak kokawi salo hawi titim marakupon. Gawe marap para sidoli mahita ima tutu di keluarganya mang boruta si tangkar. ima tutu Apara sidoli mamereng truput ni ulauta. Naong di papeo ko boruta tujulo nami. Totu barani mahami madokon hamu masih pangitubu. Ale hami masih pa ini. ima tutu Alani napura tano-tano ma rangging marsiranggongan. Molotung piando da badat da badau-dau. Ale tol dita setong mamar si gonggowan. ima tutu Jadi namar hita namar para sidoli hita di keluarga namang boruta si tanggang. Songon edok ni hamua para sidoli nami nakin. Molotung adonga kaulau las ni roha. Nang ulau duk ni roha. Di jolo manang di tonga-tongan namang boruta si tanggang. Molo hamu di jolo. Hami manggil siap pudi. iya Molo hami di jolo. Hamu mamang hiu siap pudi ate para sidoli. gabe horas Jadi siang dia mak. Lam tu penggeng na para otak tujulun nyarion. Lumobi mari tonga-tonga ni keluarga ni. Amang boruta si tanggang. Di masih dohon nami di hamu para sidoli nami. gabe horas Di hamu amang boru nami. Ala tapak dohida. Hamu kamang boruku. Asa balitang pagawe na tinawatabuan. Aray mo kamang boru nami bagawe. Ay huida hami cocor hamu marsipaw luluan. ima tutu Di hobere dohoto boru. Di dok na tua-tua. Hok perumai. Hot doi marbulang-bulang. Tung boru na dia video li hobere. Tong doi boru ni tulang. Jadi alani. Sidohonon ni tulang. Asa tu bola la tu basi korong madi dulu ni boru batua. Tu bola la tu boru ma. Hamu. Jalai ma dong amu sauru matua. ima tutu Jadi di hoboru. Mulai pataruba api hobo, ipataruba apa pedaking gabi boru padiangan. Ale molo satu tu jebu nami. Ikong gabi boru sinurak mau. Nunga? Nah paling utama dia tungadong otik
Giti ni roham tu bere namion. Dah, ulang terus apa so berzulu mereka tidak. Tuak kababa bomma, do inong mon, husipon. Lok makan tulang enom manggotil bere dah. Awal jadi songoni mah di bere nami dohot boru nami. Jadi manabai hatani na tua nakin. Pinatiko kujur di tabian. Tu dia biauna dua mangalaka. Saya totong madabot akka persewu. Matutu. Asa, nang saat ada nago di pasata mo nakin. Tua para sejuli nami. Marga padiangan. Hatani na tua nama dok. Sahat-sahat ni solo mas satu botian. Jala liling may itu mangulu. Sahat ma tu parhorasa. Matutu. Songoni ma hata sek kami parsiduli. Gabi Amak horas. parmusik nami. Gabe mak. Bajo. Asa marsilu puluh pa sa amin para nami. Puji Tuhata diari sedarion tung imalas ni roha di tonga-tonga ni pardumuata parsidanadata marhite-hite naong saut paromaimu buru nami nang nong saut anakmu nagabehela nami pinita ni ulau sedarion tung balgado holong ni rohana ni Tuhata odope nama merek kita di kecerahan ni cuaca di hari sedarion na 2 bulan na salpon Oma asirohan itu hata dari damai aka nasinakapan ni roham ro dibahati keon hami pasahaton si pars roha diho asa anggiat ima ulus pasamot asirohan Tuhan nagbe masamo na ulion masamo dadinggan masamo aka parrohau dihamu na mangaturhon sa luhut na piparami tung songonipe na boru doh tomang boru tipis ni ulus na pasahatami unang ibereko hapalna unang dibereko tipis na ba molotung nagabi tipis pion na manipisi parsahitom may molotung nagabi hapal pion makapali akka panggabi parhorasani mau ditong-tonga muna las maroham jadi inarohako asa adorang soi pasahato tabay do hatam tu na boru Jadi do tutu besan. Iya. Do edan iba
Ikon marlabot ni roha maida hanok kujulas son. Sige bima pasarya muna mulai jalu hanok kujulas son. Saya si marhan itu hama merekamu marhite hubur kon. Asa terberita guar muna namar paromai tebur padiangan. Besiang si marhan itu Tuhan. Mulai siano saya mahamu namang songoni nang edani ba marpahopu marni ni damangda. Gay menadulu muna asa dongan langon namin buse rohuson. Besiang ge masyamin namin nak kamu songo lapak ni gaul. Masih tukul-tukul mamu songo suha di robian. Namarana namar simatua namar parmain namar boru namar hela damangda. Ido pangido aku tuh muna. Ima jo sa niataku saya manok kujulas saun muna hanok kujulas saun pasu-pasuan ni Tuhan songoni pasu-pasuan itu dinami. Saya masih gonggo mamatod dita Arya do borngin. Asa saya sude dan dede ada. Oleh nang. Permusik nami. Gabi mang gabi. Lau pasaton ulus pasamuk mahami tu amang boru namion. Sayang dia di pasahapot dewata akasilas ni roha marhije-hije tamyang nami na rohami. Nang pala mga liit na tulang. Takpolen na mga liat. Langsung ba, langsung. Trotor hormas atau keji julul. Iya. Jadi 1, 2, 3. Oke. Tikyon nungaro simatuam pasahaton ulus nalas ulus si gajang rabu tuha muna dua dina marbosir dina majalo paso-paso perbagaso kamu sia joron itu hata laos di bagasan sadarion manggalar ada go hamu tuhami hula-hula muna padiangan marhite honi adong hubak kami ulus na gajang ulus si toro rabu adorak so pasahat hataki bay majoinang hatam mga dosot tuburuta. Kamu jo share langsungin na. Iya, jenok be kami nang. Jadi itu amang si tangkang. Songandang boruni ba. Las dorohaku di bagas sadarion. Tara pul dorohaku itu. Jadi ikon marlas ni rawado abe nang muna hanok kujulas son. Songoni nang hala eda pasanga na torasmo. Sahamu mangalian ai inum nadapa dok buruku angguau ido si pada honok kutuamu ikon forma marna tua ringgas mangulau-laun sadong lena muna hanok kujulas son lao patur terai honda tua muna songoni son songoni do nangisan pasai sarima tua mahamu maranak marboru asirwa di Tuhani saya sehat mahamu sedaw makasai sahid ba marhite tamyang nami hula-hula muna itu ngope ulos na boy tarliak kami amang baru niba las marhamu marbigi berita na baga mahaman ko julas sa damangda oma ulos na las ulos pasari asatong dapat pasari ya kamu no julas saon siya mahamuna nang pemulak kami non saya mertam yang mahamu sehat kami hula-hula muna sudah do akau peng muna horma mau hala edon ikon burju hamu damangda dok berukuda idu sedok konokku neng pasahaton ulus sela mahami tu hila nami do buru nami.
ni marga padiangan damang da. Unak pula ni utana. Sabtu kusudku. Jadi bersiap-siap pian si jalo tohonan. Iya, iya. Pamarai, Saha topi tak? hahani hela, Tak pula di Sibagading idolok ni pangiringan. Kamu nawaraha marangki, ay nunga takasa mu hidahami marsi pau dolo. Apehon. apehot tutu. Iya, saha topi tak? Tor-tori jalang ibe. Asai kuhu tidang itu uku. Iya, Itu. Eda, adong do ulos tanggorabu. Murapion eda unang bereko eda arganion. Bereng maharoro nami eda, las roham. Hami pe las rohan nami nakin eda, mamereko. Dalam museng eda dison adong do sidohonokku. Burju maho eda marsimatua. Malo maho eda mabuat rohani simatuam. Dalam museng eda malo homseng mabuat rohani na mareda ho. Ikon malodo ho eda sudah mabuat siap pihak ni amang bawon. Unangan noga besi hataon hami marga padiangan ibotom. Dangadong ya jari marga padiangan ina anno dedak kuda. Unang ipailaho hami akka edam do ibotom. Bamaliate ma. Melihat mata dok Tuhan patinggan basai di siala di ledo hita hai pason. Boy sukses yan mamuka na sogo sao na mangujungi majalo pardonga saripion eda dohot amang bao. Jadi tu amang bao mama do konokku. Selilingon ito ningot do ale mulai sederion maramang bao mahita. Jadi kalau saya do pesakku amang bao. Ayo to amang bao songot dia molo edon. Jadi holo pangidokku dang holo sabar biamang bao. Ikon ekstra sabar. Bangay po to amang bao so di kekurangan ni edon. Bana songot dia penok kakurangan na marpangajung amang bao. Holo ni do pangido aku do weda. Burju-burju maho eda. Marado po namang bon nang to si matuam. Patarida meda. Nasi oloy po daho. Ijolo ni marga padiangan. Aso nang mela hami eda. Jadi hola saritang yang nami. Sanggia mahato pamu tubuan anak tubuh boru. Asa gabi adong permudu-mudumu. Jala asa gabi boy hamu margogo mangulak kaulomu. Hola ni masih pasatoku tuhala eda do amang bau. Selamat berbahagia. Semoga menjadi keluarga yang teladan dan menjadi contoh dalam keluarga si Tangkang dan juga keluarga Pandiangan. Melihat Ison nungatung gudang ijalo hami inang ju hoday nang burju hamuna pangaupupu unang gabi maile hami mat netu hon ipat netu ho hami I madabut Padiangan ni se gijang rohana unang inahala day nang unga burju yakon yan inang alita bay maburju mit lumobi tu si matuamda doa katu edem Jadi songan ni mah asa tarida dotong. Oi nang udana bain. Di songoni do di helani ibe si tangga songoni nang boruku ison boru di bagas sesedarion nungalaw hita tu bagas joro di Tuhani ima mangido pasu-pasu perbugaso ni hamu asa gabe rumah tangga na bagap kamu na jadi boru ikom maloma ho boru mabuat rohani si matuam bohama asa panjang umur ni si matuam asa buma muda-mudai hamu hujoluan nyarion hunadinggan ida boru da helmang mga junior burkon alana holen daging nyor dogalga ongko namun pengalaman dangarong dope je panjang mau umur muna sa sarimatua mahamu paihut-ihut nyoburu na myorda Matutu. Itor da boto ma la pasaha udus ma nyon akai wotono do akopung na doho inangurana bad ma. Iya.
tungsong boru nami tarlumo bima hela nami. Hami saluhuna akasimaduam hela. Hami hula-hulam saluhuna. Torok dohami di kecamatan Subulon. Jadi huwa kami do tamiyang di bahatikion marhite-hite naung ho ripe huta bayhami atamiyang nami. Sian hami saluhuna hula-hulam. Tarlumo bima di boruku molo hami huboto hami dunia mangalian naka hatapuda. Ali jupal tikini muse jo nami hamu tutongan di bekas nami. Apalagi hoboru. Nunga idalani hobe luar ni Indonesia. Anggo akapedoma-pedoman nalau untuk mencari sukses ngayatu si hoy. Dang pala hata horon nabi hata pude betuho. Jadi ima honokku. Pardala nami marhiji samyangmu ima pedoman diho buan di tong-tongan ni keluarga. Ima honokku di boruku. Tarlima molo hami madok manang na piga-piga helipe mula mado hata di hamuna tarlimo binamamu ke rumah tangga doho borukon tarlimo berek hela nami setanggang. Molo na mga lulingolon, molo do soroha itor ditangi tuhat doy, laos hata honok kude di tonga-tonga muna, apalagi di hamuna boru nami, na mga lulingolu sigano barion, jumolo do talenta ijalo hamu, hagabion sian hami hula-hula. Jadi ale unang nagabi jakkokoy da ito ora. Ngarokyer talenta di bata di ujak ko ni tuhamuna boru. Naujui di boru ni stuga partiangan. Jadi marhitijon, marhitien silas ni rohanami. Hubak kami di son akka parhitien ni pasu-pasu ulos sitoro orabu. Tung songo dia penon na boy tarpatu pahami akka natoras ni bahatikyon balas maroham. Gabi mahamu tanggang dohot boru namion. Tuba lak tusu si korong di dulu ni perbatua. Gabi mahamu tuan anak tuba boru. Nagabe dongat tamai saurum matua. Para musik nami. Oke. Nah,
pasui di bawah kamu tu rumah tanggamu na huari-hari mangihuton. Jadi bagasanai om mahami saluhutna aka tulang munai huton ngaiso sude hami. Solin sebayang selian pandiangan gultom hari anja ngaiso kami sude namar dongat tubuh. Nang songoni dohot akaboru nami pesaluhut nang ngaison. Jadi ala justru songoni do nakini asai boto hamu hami nai huton akasiro pemuda do hami huari-hari mangihuton. Mardo mutuk alana memang alani torop na hitai tajung baring non mungkin olo dang marsita daun. Jadi son saluhut na ngaboi parohok kamu hari-hari mangihuton hami dong tubuh muna dohot aka na borum ngaisok kami saluhut na. Jadi sainggiat matutu ba lamdingan na di rumah tangga muna hari-hari mangihut jala hami pe aka hula-hula muna las rohanami tabba boru nami di huton. Jadi bagasan nai sanggiat matutu saluhut nai tungadong pe nai buah kami ulos i parhition ni tangiang dohu debatai asa anggiat rumah tangga munai rumah tangga nahot hari-hari mangihut jala hami pe hula-hula muna bangga hari-hari mangihut i masih dohon nami sautik ba mulate mai hita adong dope mana baik kira-kira jadi abang nama lo nami marhite pangidon ni aka domat tubuh nami on ada ni nakini laguna oh si birong-birong ni na dapoton nama perjuangan nami. Dito nami, Opo Berlin. Tangyon ito. Ison rohami dongamu sa STEM. Tung torop sopiga pihami naro di bagas tikyon sesuai dengan situasi balas maroham.
Tung soni penon tipis ni ulus ndak boy tanpa saat STM tu anak kota. Las manor badamu, las manor itu dim, anggaran dasar tado nama nak tuhon. Tung cepet pehatan ndak boy pas tu itoku balas surani itu. Bamula tema. Tate Nami. Gabi makasih. Na ulus namai bama jogudang na. Na barusi. Mulai ate Maria mata debata, mulai ate Maria nang dituata, rodo hami. Di siala, nang majalo pasu-pasu pardong asari peoko anggi. Sian joron itu hani. Siang gak metutu. Gabi bohali di ngolum. Songon adongan nonak kasiluan di tangan nami. Songon akka ulos nagajang. Ulos di torok rabu. Asa anggi metutu. Songon nedok ni nama tua. Gajang mabarita gabi. Gajang barita horas. Terlumui di keluarga ni marga Sitanggang nang songoninon di marga Padyangan. Jadi tung songonope di haroro nami songonakka naborum peribammu saluhuna lasman rohani badamu lasman rohani todim. Jadi songonima hata sianau hatai hata teban boha dos rata. Oh songonina. Jadi nama lo nami. Alang saya do akka hata nami akka tarak boru. Inna roha mau merin na pangiduan ni akka baribakon. Dapat terdamang.
Adong dobe adong sesatu tulang. Adong dobe? Jadi songon ima. Di hamuna hubah tami mati kyoto hamuna hula-hula nami mereka situ morang. Buat tulang. Ara huberek. Songon ima di hamu perkelengon nami. Mereka si tanggang. Disoro do hami tulangmu. Terluwi ma tu bereni ba ate. Rodo son hami katulangmu. Rodo disodo aka idam. Ibotom. Ima nalaho pasahaton. Ulos si gajang rabu. Ulos na gajang. Asa anggiat. Gajang berita horas di hobere. Gajang berita gabi. Dinamamuk kaho. Parumah tanggao di baga sa sederion. Molope. Turut sopi gahami di hiraho. Akatulang mo na rodison. Nang disodo uhum na berena. Basongan nirot ni nama tua si dohonon nami. Dung di basa tamen non ulos namion. Nirismen na tibaho, binaik ko salian. Horas matok kamu, bere nami salu na namadjalo. Basay gadda na mahami atong akatulang mo na mga lian. Adorhas men na adorhis ay si pura-pura. Dorhis matok kamu, mangulaw si ulam muna. Say hatop mahamu atong mamora. Molo petong songani na buhay tarapasa hataw. Tarapasa hatami. Hata tu bere nami. Sino buti majuhami, katon katataban, tabay, daynang ma. Ima tutu makatay bahita. Muli ate majumulo tong-tong tapos satu tu atay di siala asi do tolong rohana. Uy, merdano nulono mulai siya namamukka satu tikyon. Ido tutu di haroro nami pada tikyon. Kami matulang takasan ni bere namion. Jadi di haroro nami las marohamu. Alana ba budo rohami nakpisen kulan daw. Alani las ni rohanami di nang bui. Bere nami kok ripi apa di bagasarayom rahiti pemasuk-masuan nakis yang gereja. Jadi oppe tutu si rohon nami tu hamuna. Ido Tuhan ido marhiti Filipi 2 ayat 2. Buhi hauma halalas nirwaki nina Tuhan ido. Jadi aha solas-solani Tuhani di pedumu aka umatna aka anakna do buruna merumah tangga. Jadi halas Tuhani unang mahamu marumah tangga songon sepiliwigu, songon naso maragama. Jadi ngai dala to kamu nakingani las rohanami. Jadi ingot tamu ma naas ni perumah tangga muna kena pinasaan ni pastor tuamuna. Jadi tuk songon ipe dohonon nami tuamuna las rohanami. Jadi di son roh hami katulangmu dok na tulangmu saluhuna. Dohot hami sudah kena maranggi. Tung songon ope haroro nami mabon ulos na gajang ulos toro rabu. Saya gajang ma rumah tangga muna julan nyari pas-pasu Tuhan maranak marburu jala siang gia ma gajang barita gabi bigir nami siak kamuna. Jadi suksoni pedohnon nami tuhamuna las morhamuna ala nungama mereng tiki. Jadi son hatanya tutu pedohnon nami tuhamuna balitang doin pagabi bere nanti na tabuan arimudo gabi asal mau lohamu marsi pauloloan. Jadi tabani lohonok kutuhamuna eme sabatu men na perlingkuman si borok tuatta do na martua lu mahita di parorot jala sasa ni sulumen na satu panggabian nungga satu lotta di bagas-bagas sadarion siang kia matutu saat tuar horasan saat matu panggabian ima hata nami hatau tatadaban pinasama tu itu rono hami songot tulang muna marga matanari do bakara atung torok sepige piham naron itu balas moram do itu ada iso narong libok kami songon ulus itu rabu unang milik kamu itu hafalna balas maruhamu itu dah bamulian songoni mata